Moi roztomili, dzisiaj będzie taki dialog, jako se baba powyrządzała z chłopem, niż poszli spać, ale to było tak, że ją chłop obudził, a ona była fest nasmolona. Wiele razy jest tak, że jak leżymy pospołu z naszą babą, albo z waszymi chłopami, to no wiele razy to jest z tego, że jeden harczy, jeden bździ, jeden tam coś i fuczy, a posłuchajcie, jako Józef ze Zofią się o mało nie powadzili, z tego, że Józef zaczął harczeć, a jako potem wszystko to było, to wam dzisiaj wyrządzę. Józef pyty, nie harcz, harczysz jako niedźwiedź. Zofia, daj mi pokój, sama żeś oto harczała, jakby drzewo żazali. Jo spiem po cichu, to ty robisz krawal. Dobre, jo cię nagrom, a potem ci to puszczę, uwidzisz. Człowiek się nie poradzi wyspać, bo cię chłop poradzi 5 razy za noc obudzić. Wiesz co, pyty, przykryj się pierziną, a już spej. Pąknij się tam kapkę dali, podziwej się, ja już spiem gans na kraju legiera. Ja wiele razy, żeś mnie ściepała na dłaszkę, a ja nic nie prawił. Dobre, wiesz co, przestań huczeć, bo cię nie poradzę posłuchać. No, prawdy nie idzie posłuchać, ja wiem. Wiesz co, chcesz posłuchać prawdy, a się zaś powadzić? Chcę spać, to ty furt do mnie żgosz. Żyć króliczo, ja i to twoja. Będziesz se cychy psom prą, ja cię wyrychtuję. Cóż tak, na bo się podziwę, jaki masz zmazany z ogłówek. Hajcuję w centralnioku, tu szczepań, a włosy siedycki kapkę zmarzą. Kapkę, wiesz co, to się oblyko czopkę, jak się idzie do piwnicy. Ty oblykoż, ja? Ja, dycki, jak idę dojść gwiazdule, to se oblykom szatkę, bo inaczej bych smerdziała krową. A i tak smerdzisz. A ty, wuniosz, umyłżeś se dziś szłapy, bo tu coś w izbie smerdzi. Ja w laworze. Gębę, a ręce też. No, bodej, a z ogłówek moż stejna, czorny. Wiesz co, Josa jutro legnę w kuchyni na stróżoku, a spój będę miał pokój. Na tym starym stróżoku, gdyś w nim są chrobok. Jak mi go tutaj przysmyczysz, to cię wyciepiem. Dobre, tuż będę ci tutaj smerdział dali. Jak będziesz smerdział, to cię wyciepiem. Będzie smerdzieć, jak se drziśniesz. Ty jak bździsz, to się pierzyna dźwigo. No ja, a ty to robisz po cichu, a jeszcze to wunio. Wiesz co, przestań, bo fanzolisz, jak niezdrowo żyć. Ja już chcę spać, bo mi trzeba jutro stować do roboty. A ja nie z tobą? Jako se myślisz, że ja leżę do południa? Nie wiem, o kierej stowoż, daj mi już pokój. Eny ty robisz, a ja nic. Tak se oto leżę. Rób co chcesz, stowej o kierej chcesz, ja już chcę spać. Toż dobre, spej, a harcz mi tutaj zaś dali do ucha. Ty, Józef, słyszał, żeś co prawiła? Nie udawaj, że spisz. Ja już spiem. Nie bulcz, bo kiedyś spał, to byś już nic nie rządził. Już nic nie rządzę. Ale jako, dyć furt coś ich dudrzesz. A pyty, nie fucz. Nie fuczym, eny dychom. To dychaj po cichu. Nie muszę wobec dychać. To raczej nie dychaj. Roztomili, tu jest koniec dialogu. Ja sobie myślę, że nie wiem, czy jeszcze dzisiaj się tak dość wadzi w łóżku, w legierze. Kiesi, wiem, że tak baby z chłopami się radę poszkubały, niż poszli spać. Bez mala, że to było lepsze jako melatonina. Jak się chłop z babą powadzili jeszcze przed spaniem. Roztomili, dzięka, żeście mnie posłuchali. Macie kole mojej głowy takie 2 obrazki. Jeden obrazek to je pytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to je film, na który was pozywam, można się wam spodoba. Miejcie się pięknie, do następnego razu.